Vamos a buscar del himnario el himno número 143, Bellas Palabras de Vida. El himno número 143, Bellas Palabras de Vida. Y hoy es segunda tarde, ¿no?, de este congreso para líderes cristianos. Y agradecemos a Dios, ¿sí?, ante todas las cosas por la participación de ustedes. Es una gran bendición, ¿no?, poder realizar este CLF aquí en la ciudad de Sucre. Y el Congreso para Líderes Cristianos no solamente, ¿no?, se realiza en este lugar, sino en muchas, muchas ciudades. Últimamente se hizo en la ciudad de Buenos Aires, Argentina. Entonces muchos pastores, líderes de Bolivia viajaron a Buenos Aires para poder participar. Entre ellos presidentes de algunas organizaciones, pastores, líderes viajaron, ¿no? Cuando ellos regresaron de Buenos Aires estaban muy, muy agradecidos. También tenemos el CLF en México y así en diferentes ciudades realizamos. Entonces, en esta oportunidad, aquí en la ciudad de Sucre también Dios quiere trabajar grandemente. Amén. Está. Entonces vamos a buscar, vamos a cantar una alabanza, el himno número 143, Bellas Palabras de Vida. Si vamos a cantar, vamos a alabar esta alabanza, el himno número 143, Bellas Palabras de Vida. Cantemos, 2, 3. Oh, cantádmelas otra vez, bellas palabras de vida. Hallo en ellas mi gozo y luz, bellas palabras de vida. Si de luz y vida son sostén y guía, qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida, qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Jesucristo a todos da Bellas palabras de vida. Él llamándote hoy está, bellas palabras de vida. Bondadoso te salva y al cielo te llama. Qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Grato el cántico sonará, bellas palabras de vida. Tus pecados perdonará, bellas palabras de vida. Si de luz y vida son sostén y guía, qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Sí, muchas gracias. Muy bien, buenas tardes, pastores. También al expositor, bienvenido pastor Andrés y todos los pastores líderes, bienvenido a esta segunda tarde de CLF. Amén. Sí, qué bendición. Dios nos permite, aunque dos tardes un poco cortos, pero para aprovechar, para recibir mucho alimento, mucha enseñanza de parte de Dios también para nuestras vidas. Mi nombre es Rubén, estoy pastoreando en la iglesia Buenas Nuevas Cochabamba. Y estamos de visita y estamos muy agradecidos. Y para continuar con el programa, voy a invitar al pastor Eber Kondo. Pastor, él nos va a acercar por medio de la oración con nuestro Señor Jesucristo, con nuestro amado Dios. Adelante, pastor. Muy buenas tardes, amados consiervos, consiervas. En esta tarde queremos agradecer al Señor por todas las bendiciones que Dios nos ha dado y por este tiempo también que Dios permite que estemos en este lugar para poder recibir la palabra de Dios. Y queremos agradecer al pastor Andrés por compartir la palabra de Dios con cada uno de nosotros, esperando que esa palabra sea un desafío para cada uno de nosotros. Oremos, vamos a ponernos de pie, vamos a orar. Padre eterno, nos inclinamos a tu presencia. Estamos muy agradecidos porque eres tan amoroso, tan misericordioso con nosotros. Padre eterno, gracias, gracias, gracias te damos. Hoy al reunirnos en este lugar, en este tiempo, queremos abrir nuestra mente, nuestro corazón, para recibir tu palabra, para atesorar tus enseñanzas. Dios eterno, edifica cada corazón, cada vida, levanta y sostiene cada vida, cada corazón, Dios eterno. Anima cada desafío que tiene cada persona, Señor, para que se pueda llevar a cabo. Gracias, Señor, queremos recibir tu palabra y encomendamos en tus manos al pastor Andrés para que tu palabra sea a través de él, para que esta enseñanza, Señor, que recibamos sea de gran bendición y de edificación para cada uno de nosotros. Padre, oramos por cada pastor, por cada ministerio, por cada persona, Señor, por cada líder, por cada ministro, Señor, para que tú cumplas a través de ellos en cada una de sus congregaciones, para que tu palabra sea difundida, para que tu palabra llegue a través de cada uno de tus siervos, Dios eterno. Y queremos agradecerte porque somos tan privilegiados que nos has dado tareas que podemos cumplir. Nos has dado ese privilegio de servirte, Dios eterno, pero aún necesitamos fuerza, fortaleza para cada uno de nosotros. Bendice este tiempo, encomendamos en tus manos, agradecidos en el nombre de Cristo Jesús. Amén. Amén. Gracias, pastor. Dios le bendiga. También tenemos como un grupo Ministerio de Alabanza. Ellos también nos están deleitando con unas hermosas alabanzas desde ayer. Pero antes queremos mostrarles un video documental como la misión, la iglesia Misión Buenas Nuevas está trabajando a nivel del mundo, anunciando el Evangelio, ese precioso Evangelio, santo Evangelio que nuestro Señor Jesucristo había encomendado a sus apóstoles que se predicase empezando desde Jerusalén, Samaria y todo, hasta todos los confines de este mundo, y nosotros también formamos parte de esa ordenanza, parte de esa misión, todos nosotros, amén. Entonces vamos a ver un video documental de Misión Buenas Nuevas, adelante. Audio. Bien, mientras soluciona ese punto, poquito quiero informarles, también tenemos eventos posteriormente, CLF, vamos a realizar CLF Internacional. Esto va a ser inicios de febrero del año 2023, uno va a ser en Colombia y otro en Argentina. Entonces, los pastores también van a ser bien venidos allá, invitando desde ahora para poder participar de este CLF también. Muy hermoso. De todos los países llegan los pastores. Bien, ahora sí. Ya, para avanzar, vamos a invitar, luego vamos a ver el documental, al grupo Ministerio de Alabanza de la Iglesia Ministerio Misionero Mundial Betel. Ellos también nos van a deleitar con dos especiales: Señor, tú eres y aquí estoy. Vamos a invitar al grupo ministerial para poder avanzar. Adelante, por favor. Gloria a Dios. Amén. Bueno, que el Señor les bendiga. Mayor fuerza. A ustedes, amén, que han podido llegar a este lugar por la gracia del Señor. Amén. Bueno, vamos a cantar unas alabanzas a nuestro Dios, porque sabemos que en reuniones, convocaciones así, la persona más importante no somos nosotros. Amén. De repente se nos ha hecho una invitación, pero no somos nosotros, sino que es Dios. Amén. El Señor dice en su palabra que donde están dos o tres reunidos en su nombre, Él está ahí en medio de ellos. Entonces, Él es la persona más importante. Para eso les voy a invitar a que nos pongamos sobre nuestros pies Y ahí donde usted está, cierre sus ojos, amén. Y un tiempito podamos alabar a nuestro Dios, amén. Cantarle a Él. Gloria al Señor. Aleluya. Dios es espíritu, dice. Amén. Y los que le adoran, dice, es necesario que le adoren en espíritu y en verdad. Amén. A Él no lo vemos, pero lo podemos sentir. Amén. Cierre sus ojos y digámosle: Señor, tú eres la persona más importante en este lugar. Señor, tú eres la persona más importante en este lugar. Señor, tú eres la persona más importante en este lugar. Oh Rey de Reyes, Señor de señores, tú eres aquel que mi vida cambió. Oh Rey de Reyes, Señor de señores, tú eres aquel que mi vida cambió. ¿Por qué no le dice usted? Señor, tú eres la persona más importante en este lugar. Señor, tú eres la persona más importante en este lugar. Oh Rey de Reyes, Señor de señores, tú eres aquel que mi vida cambió. Rey de Reyes, Señor de señores, tú eres aquel que mi vida cambió. Y aquí estamos, Señor, maravilloso Dios. Aquí estoy. Te ofrezco todo lo que soy. Aquí estoy. Un sacrificio quiero ser. Toma mi ser, mi vida la entrego. les bendiga muchísimo. Amén. Y esa alabanza sabemos que lo hacemos para nuestro Dios y esa alabanza sube, amén, como ese aroma, como ese perfume para nuestro Señor, amén. Aleluya. Que el Señor les bendiga. Gracias por este tiempo. Que el Señor le bendiga, pastor. Muchas gracias. Aplausos, por favor, vamos a brindar aplausos al Ministerio de Alabanza de la Iglesia Misionero Mundial Betel. Gracias. Bien, ahora sí, queremos mostrarle el video documental de la misión. Y después de esto vamos a invitar al expositor para poder oír la palabra. Ahora sí, adelante, por favor. En el corazón de las personas que han cambiado la historia del cristianismo estaba firmemente la palabra de Dios a través de los tiempos. En el año de 1962, una palabra de la Biblia entró al corazón de un joven quien estaba en desesperación. Esa palabra cambió su vida. Desde aquel momento ha estado entregado a los trabajos del Evangelio, viendo cosas que él nunca pudo imaginar. Hasta ahora, la misión Buenas Nuevas está predicando el Evangelio puro con el enfoque en el perdón del pecado y cómo poder nacer de nuevo mediante la sangre de Jesucristo, conforme a lo que está escrito en la Biblia, enseñando cómo llevar la vida espiritual confiando solamente en la palabra de Dios y no en la obra, ni en el esfuerzo humano. Predicando este precioso evangelio, Dios ha permitido establecer su iglesia, formando ministros, organizando grandes seminarios bíblicos y fundando misiones en el extranjero. Recientemente, Él ha guiado diferentes formas de trabajar para guiar a los jóvenes de esta generación. Aunque ha habido mucho sufrimiento y persecuciones en el camino, estamos haciendo el trabajo de anunciar el Evangelio con mayor fuerza, confiando en las palabras que Dios nos muestra. Incluso en este momento, hay trabajos incesantes que se llevan a cabo en diferentes partes del mundo, llegando a miles de personas que pueden escuchar el Evangelio mediante la misión Buenas Nuevas, siendo libres de sus pecados, llegando a vivir una vida feliz. El Seminario Bíblico de la Misión Buenas Nuevas dio su inicio con el Gran Seminario Bíblico en el Auditorio Mugunghwa en el año 1986. Después se ha realizado en las principales ciudades del mundo durante más de 30 años hasta el día de hoy. Muchas personas que sufren por los pecados han recibido la salvación por medio de la palabra que se predica en los seminarios realizados cada año. En el verano y en el invierno de cada año se realizan retiros espirituales en donde los hermanos se fortalecen al compartir sus experiencias unos con otros y al escuchar la palabra de Dios. Desde que fue enviado el primer misionero a Alemania en septiembre de 1989, en más de 90 países, actualmente los misioneros están predicando el Evangelio activamente. El Evangelio no solo se está predicando en las principales ciudades y países del mundo, recientemente se está esparciendo en las aldeas indígenas de América del Norte y en las islas ubicadas en el Pacífico Sur. En 2014, iniciamos el Congreso Mundial de Líderes Cristianos, integrado por ministros nativos de cada país, quienes con el intercambio de experiencias han podido fortalecer su liderazgo. En Kenia, los líderes cristianos formaron una organización cristiana llamada NPBC, por líderes cristianos de Kenia e instituciones cristianas. Además, cada año está aumentando el número de ministros de América del Norte, América Central, Sudamérica, India y los países del este de Europa, quienes desean trabajar con la misión Buenas Nuevas. Los evangelistas que llevan el evangelio correcto a las personas y quienes guían a los santos a vivir por la fe son los que deben estar más cerca de Dios. En el año de 1976 comenzó la Escuela Misionera de la Misión Buenas Nuevas, que consiste en enseñarles a confiar solamente en Dios en todo el proceso de aprendizaje, en su envío y la vida de su ministerio. También, desde varios países se están enviando cientos de ministros quienes se graduaron mediante el Mahanaim Bible College. Y desde el año 2010 se fundó el Mahanaim Bible Training Center, donde se imparten clases online para aquellos miembros quienes tienen interés de evangelizar y residen en un lugar donde no hay una sede. La misión Buenas Nuevas ha fundado la Fraternidad Internacional de Jóvenes, cuyo propósito es formar una mentalidad adecuada de cambio, desafío y unión en los jóvenes a través de varias actividades. El World Camp está programado con diversas actividades culturales, experiencias y entrenamientos de liderazgo. El servicio de voluntariado Good News Corps es un programa en el cual los jóvenes viven durante un año en el extranjero desarrollando cualidades dignas de un líder global. Las actividades de IYF han servido como guía para el corazón de aquellos jóvenes sin dirección alguna, razón por la cual hemos sido recibidos con mucha aceptación en diferentes países y está tomándose como el modelo para la educación de los jóvenes. La misión Buenas Nuevas está anunciando el Evangelio en cada rincón del mundo mediante diferentes medios de comunicación. El libro El secreto del perdón del pecado y el nuevo nacimiento, que fue publicado en el año de 1988, actualmente es traducido en 24 idiomas. Está guiando a las personas hacia el verdadero Evangelio y hacia el correcto mundo de la fe. Además, en el año 2010 se estableció una emisora de televisión GBS en Kenia para ampliar las actividades de la misión en África. Además de estaciones de radio, contamos con sitios web operados en 14 idiomas los 365 días del año, donde las actividades que se llevan a cabo en el mundo pueden verse en tiempo real. La misión Buenas Nuevas ha sido como la luz y la sal del mundo, dando esperanza a muchas personas. La educación para el desarrollo del intelecto, que capacita a los jóvenes a ser líderes de la generación venidera, han influenciado positivamente en la vida de aquellos jóvenes que, a pesar de tener infinitas capacidades, tienen el corazón débil. Además, el Servicio Voluntario de Médicos ha comenzado con su servicio desde el año 2008 en África, las islas del Pacífico Sur, Centro y Sudamérica, curando las enfermedades de muchas personas en los países de bajos recursos, salvando así también el corazón de ellos. El pastor Ock Soo Park, quien fundó la misión Buenas Nuevas después de recibir la salvación en el año de 1962, es un verdadero siervo de Dios que predica el Evangelio con un corazón humilde, quien encuentra en la Biblia las respuestas a todos los problemas. No solamente se dedica a ministrar la iglesia, sino también se dedica a realizar diversas actividades sociales por medio de la Fraternidad Internacional de Jóvenes, que fue fundada por él, así también como el Coro Gracias. Él ha hecho que todas las personas que se encuentran con él cambien y tengan una nueva esperanza. Últimamente se ha encontrado personalmente con ministros y líderes de diferentes países para predicarles el Evangelio. Especialmente está colaborando activamente en la educación de los jóvenes a través de las actividades del IYF. Se podría decir que las huellas que ha dejado la misión Buenas Nuevas es como si fuera otro libro similar al libro de Hechos que está en la Biblia. Desde que dimos el primer paso confiando en la palabra de Dios, hemos visto cómo Dios cumple su palabra sin ningún error. El perdón del pecado da la verdadera felicidad. La mejor noticia del mundo es el Evangelio y es lo que nosotros predicamos. Amén, gracias. Queríamos mostrarle, así como la misión está trabajando, 100% somos cristocéntricos, creemos 100% que la salvación es por la fe y este evangelio podemos anunciar juntos. Para eso se realiza este tipo de eventos CLFs, para confraternizar y animarnos también, ayudarnos, apoyarnos en diferentes actividades. Sí, muchas gracias. Y antes de invitar al pastor, quiero por favor invitarle a ustedes que pueden pasar más adelante. ¿Les parece, pastores? Más adelante pueden pasar, de allá también. Primeros asientos, por favor, para que puedan estar más cerca. Por favor, pasen adelante. Bien, ahora sí voy a invitar al pastor Andrés. Adelante, pastor. Allinta hermanos pastores, pastoras, kunan iskaykaj p'unchaypiña kashanchis arriqaynapis aprita tukuych aspaychari presentadorpis nillantaj kay evento chamanta astawan tiempo necesitanchis Tata Dios palabran hatunmanta jinallamantataq sinch'imanta parlashanchis qayna noqanchis parlarispa parlasharanchis qankuna uyarinkichischu imaraykutaq Tata Dios mandamientos saqwanchis chaynejta parlarishanchis noqanchis uyarispa Biblia ñawirispa wakin kutipis mana tukuyninta Tata Diospa palabranta entiendeatinchischu chayraykus necesitanchis Espíritu Santo yachayninta qaynawchikanta parlarispa ichari ayna parlarqanchis chaymanta kunan kunanpis ari concilio Jerusalén chaypi rimarispa ichari imaynamantataq noqanchis salvación hap'iyasunman chaynejta mandamientos hunt'aspa salvo kaytasunmanchu mana chayri Tata Dios khuyakuyninnejllatachu salvasqa kasunmanri chaynejta parlarispa ichari chanta imaynatataq kay tukuy ch'asqa kara salvo kana mana mandamiento hunt'aspachu ichari qayna tukuyniykis uyarirankichis Hechos libropi capítulo 15pi qhelqasqa kashan noqanchispis parlarispa kay propiciatorio nejta imaraykutaq Tata Dios tabernáculo ruwaspa tabernáculo ukhupi arkaman Tata Dios pactonta churaspa Tata Dios mana rikuyta munanchu mana parlayta munanchu mandamientos nejta chay mandamientos kicharispa chanta parlaspa mana ni pi Tata Dios khuyakuyninta riatinchu chari mandamientos nejta chayta hunt'aspa hap'ispa bendición hap'in mana chaytaj maldicionta hap'in chari qayna chayta parlarispa wichikan pasajtinña chayraykus kay mandamientota maymantaq Tata Diosta maymantaq Tata Dios kayta churaykurqa pastores líderes qankuna yachankichischu maymantaq churaykurqa qonqarpankichischu fácil kajtinchu mana kutichimunkichis maymantaq churaykurqari pastores líderes hermanos arca del pacto chay ukhuman ichari chaymanta Tata Dios churaytawan imatataq ruwallantaq chanta chay ukhuman churaykuytawan tapaykunin mana ni pi rijuy atinanpaq chay arca del pacto tapan imami sutikun imami sutikun chay sutikun propiciatorio ichari chay ari chay propiciatorio chaypi Tata Dios parlayta munan noqanchisun qaynapis chayta noqanchis parlarqanchis kunanpis ichari ashkhas ñawirispa Tata Dios palabranta parlarispa mana entiendeatinkuchu Tata Dios sonqonta chayraykus parlanku mandamientos nejta ari ñawpakaq Samuel chaypipis filisteos ruwa apaspa chay arcata chay arca nejta ari filisteos wañuranku chayraykus manchachikuy paykuna manchachimuspa chayraykus kutichiporqa chari maymantaq kuticharanku kay Israel chay Bet-Semes chayman ari kusisqa kasharanku chayra Tata Dios arcan suyunchisman kutimushan nispa kusisqa Tata Dios noqanchiswan kashan watejmanta nispa kusisqa kasharanku aswanpis paykuna mana yacharankuchu Tata Dios sonqonta imaynataq kasqanta Tata Dios sonqonta chanta kicharispa chanta kichariqtin imataq chay ukhupi kashara mandamientos ichari kichartin Tata Dios wañucherqa mashkhatataq wañucherqa 50 70 mil runas ajina wañuchispa chay ratito pacha Tata Dios wañurachispa Qayna kaynejtapis parlarinchis chayri Tata Dios churaykus parlayta munan chay mandamientos tapaykuspa chanta chaypi khuyakuyninta jaywayta munan ari pinejtatajri Jesucristo churinnejta Jesucristonejta noqanchis khuyakuyninta jap'ikuspa imaynatataj Jesucristo noqanchis nejta ñak'arichisqa kara cruzpi noqanchis jap'ikuspa chay khuyakuyninta chay Jesucristo ruwasqanta tinkukunchis maypitaj chay lugarpi chayri propiciatorio chaynejpi chaypi Tata Dios tinkuyta munan qaynapis kayta noqanchis parlarerqanchis chayri kunanpis iskay kaj p'unchay parlarillasuntaj ari chaynejta kaypi qankuna rijuyatinkichis imami sutikun eterna redención chayta parlarisunchis kunan kunanpis watejmanta noqapis Santa Cruzpi kawsashaspa chaypi noqa tinkuspa uj diaconowan chanta chay diacono mañan ah pastor noqawan parlariyta munani nispa chanta tapurun ah qan Tata Dios mañakunkichu niwan qankunapis Tata Dios mañakunkichischu ari chay diacono tapurqa pastor Andrés qam Tata Dios mañakunkichu ari noqa mañakuni ari nispa tapuriwarqa ah chanta mañakutiyki Tata Dios tukuy imata uyarisunkichu Tata Dios ari noqapis qankunata tapurikis pastores mañakutikis qankuna Tata Dios tukuyta uyarisunkichishchu manchay wakillantachu uyarisunkichis ari diaconopis hina t'ukurisharqa chayraykus tapuriwaspa ari Tata Dios tukuy uyariwan chanta chay diaconoqa uyariytawan ari noqapis chanta t'ukurisharqa imaraykutaq chayta tapuriwan ari nispa wakin mañakuqtin Tata Dios uyarin chanta wakinta Tata Dios mana uyarinchu chaykus tapurarqani diácono qampis Tata Dios mañakunkichu ari noqapis mañakuni chanta watimanta tapurarqani diácono qan imaynataq mañakunki Tata Diosta ari ari pastor antes noqa mañakuni ah Tata Dios ni ahinata mañakuni qankunapis ahinatachu uyari mañakunkichis chanta noqa nirqani diácono imaynapi yachanki Tata Dios tatayki kasqanta a ver rikuchiway ari rikuchiway certificadota hina imaynamantataq Tata Dios tatayki chayraykus diácono mana yacharachu imaynatataq chayta kutichinawanta chanta tapurispa ari diácono Tata Dios uyarin wawanpata ari Tata Dios pitataq uyarin wawanpata wawasninta uyarin ari diácono qan mañakunkipis Tata Dios niy nispa imaynatataq yachanki qan Tata Diospata churin kasqaykitari qankunapis yachankichischu ari mañakunchis Tata Dios niy nispa imaynatataq qankuna niwaqchis wawasnin kasqaykichista ari chaynata entendiyatinkichishchu chayraykus noqa tapurqani diácono ari qan sunquykipi hucha tiyapusunkichu ari pastor Andrés pitaq mana huchayuqchu ari chanta ujtawan tapurqani diácono diácono Tata Dios huchayuqchu Tata Dios mana huchayuqchu Tata Dios llimphu chiqan ari no ujtawan tapurisayki diácono qan sunquykipi huchayuqchu kanki ari huchayuq kani pitaq mana huchayuqchu pastor ari chay problema diácono Tata Dios llimphu chiqan chanta churinpis imataq kanan tiyanri llimphu chiqanmanta aswanpis diácono qan sunquykipi huchayuq kanki chanta mañakunki Tata Dios niy yanapaway ari unquy tiyapuwan yanapaway Tata Dios noqa necesitayki Tata Dios yanapaway imaynatataq Tata Dios uyarinmanri mana qan churin kaqtiykiri ari diácono kaypi uj ari uj wawa yaykumuspa wasiykiman ah tatay ari callemanta ichari ujllamanta yaykuykamuyta tatay ari qan wañupunki uj p'unchay chanta manarqunshaqtiyki kay wasita saqaway ari uj wawa hina callemanta t'ijuykamojtin qan haywawaqchu manachu haywawaq qankunapis pastores haywawaqchischu manachu imaraykutaq mana haywawaq haywankichismanchuri ah chay wawa parashis tatay Qan tatay kanki, haywaway kay autota, kay wasita, qan uj p'unchay wañupunki, noqa qolqe necesitani. Chanta chay wawa mañakuqtin, chay diácono haywanqachu manachu? Paynin, mana haywasaqchu nin. Ari diácono, imaraykutaq mana haywankichu, chay wawa tatay nishasunki. Ari, ajinata chanta chay diácono asirispa, ari chay wawa tatayninpis noqa mana tatanchu kani, imaraykutaq haywasaq imasniytapis. Kikillanmantataq diácono ari noqanchispis hinataq mañakunchis Tata Dios nispa, ah noqa onqosqa kashani, noqa necesitani yanapaway mañakuspa tatanchis ari niwasunchis qan kanki noqta churiychu manachu, ah qan waway kajtiyki ari chaypi Tata Dios bendecenqa, chaypi Tata Dios haywanqa. Mana wawan kajtin huchayuq icharis hucha tiyapun sonqonpi ichari ari chaymanta chay diácono recién reparakuspa ari qaynapis noqanchis parlarinchis ichari yuyarinkinchischu ari noqanchis ñawirispa Colosenses librota Colosenses librota qhawarisunchis Colosenses capítulo iskaymantapacha versículo chunka suqtayuqmantapacha ñawirisunchis chayrayku mana pipis qankunata huchachachunchu mikhunamanta ujyanamanta chayri wata fiestamanta killa fiestamanta samarikuna p'unchaykunamanta ima chay imasqa hamuq imaspata llanthullan chaqamanta maychus kaqri Cristomin. Imatataq niyta munan? Ari tukuy ima parlashan Bibliapi chay ñawpa kaq testamento chay uj llanthu hina nin mikhunapi ujyanapi samarikuna p'unchay chaykunapis mana chaqanchu nin mana chaqan kaqchu astawanpis llanthullamin nishan chiqan maychus chiqanri Cristomin nishan San Juan San Juantawan ñawirisunchis San Juanpi San Juan capítulo phishqamantapacha kinsa chunka phishqa paginamanta nishan Juan Juanqa larwashan k'anchana hina k'ancharqa chaykunatataq chay k'anchayninpi pisi tiempota kusikuyta munarqankichis nishan. Ari Tata Dios palabran qhelqasqa kashan chay palabra noqanchisman wiñay kawsayta saqawanchis. Ari kay palabra qhelqasqa kashan chay pimantataq parlashawanchis pastores? Ari noqamanta nin chayri Jesucristo parlashan noqamanta nin. Ari kay ñawpa kaq testamentopi parlaspa Tata Dios qhelqasanpi. Ari tukuy imacha qhelqasqa kashan chay parlashan nin. Ari Jesucristomanta parlaspa. Isaiaspi qhawarisunchis. Ari qhawarisunchis nin kaypi faltanchu ujnillanpis chayri manachu nishan mana faltanchu ni ujpis noqanchis ñawirispa Tata Dios palabranta kay wakinpi mana entiendiatinchischu imatataq Colosenses libropipis capítulo iskaypi parlashan ari ñawpa kaq testamentopi nishan chayri hunt'ananta samarikuna p'unchayta chantapis mikhunapipis ujyanapipis chay Biblia nishan ichari parlashan Jesucristomanta imaynatataq entiendesunman imaraykutaq Bibliapi kaykuna qhelqasqa kashanri kay piñawirispa. Ari mask'arispa Tata Dios palabranpi mayqinpis faltanchu nin mana faltanchu ni ujpis. Ari entiendenapaj Bibliata entiendenapaj cuesta nichari Biblia chay yachachishan ari mask'aspa ari confianta qankuna rasinkichikchu rompecabeza ari manaraj lugarninman churashaspa wakin kuti mana atinchischu chiri sapa t'unita ari lugarninman churaspa ari chanta entiende atinchis Bibliapis imaynataj ari tiyan nin compañera qhawarisunchis. Génesispi ima nishanta Génesis capítulo ujmanta versículo suqtapi ajinamanta parlashan. Chaymanta Dios nerqa yaku chawpipi uj jark'achina kachun yakuta iskayman t'aqaj nispa ajinatataj karqa. Diosqa jark'achinata ruwarqa yakuta iskayman t'aqajta khuyan. Ari tata Dios qallarispa may yakusta t'aqarqa nin ichari ari chanta ujta uraman churaspa ujtataq pataman churaspa ari ari kunanpis ichari parlarishanchis mana entiendenapaq hina ari astawanpis ichari qayna parlarirqanchis ichari ari qankuna kankichis líderes tata Dios qankunapi llank'ayta munan hatuchis siervos kanaykichispaq kunanpis kay ancha walej noqanchispaq iskay kaq p'unchaypi imatataq tata Dios ruwarqa. Chay iskay t'aqaj yaku jark'achinata suticharqa cielo nispa ajinamantataq ch'isiyaykun sut'iyaj iskay p'unchay karqa. Ari San Mateo qhawarisunchis Génesis ñawriqta mana entiendetinchis chayri imaraykutaq t'aqarqa nispa ari khuskamanta kaspa chaymanta t'aqaytawan yakuta pataman uramanwan kay San Mateopi ñawirispa uchikhantawan qankuna entiendenki San Mateo capítulo 24 24 capítulo 40 ajinamanta nishan chaypachaqa iskay runa chajrapi kashaqtinku ujnin uqharisqa kanqa ujnintaq saqerparisqa hinallataq iskay warmis molinopi hak'ushanqanku ujnin uqharisqa kanqa ujnintaq saqerparisqa. Ari kaypi nishawanchis ichari llank'ashaspa nin ujninqa hap'isqa kanqa nin uqharisqa kanqa ujnintaq saqerparisqa kanqa. Ari kay pachapi saqesqa kanqa ichari chaymanta parlashawanchis Señor Jesucristo pay kutimuqtin iskay kaq hamuyninpi wakin runas kay pachapi saqerparisqa kanku wakin runastaq uqharisqa kanqanku. Aswanpas Bibliapi kayta parlashawanchis ichari iskay runas nishawanchis ichari maypitaq kashanku chay iskay runas ri. Ari maypitaq kashanku chay iskay runas chajrapi ichari ari chajrapi llank'aspa tarpuspa kashanku. Ari chayta niyta munashan predicaqkuna ari noqanchis tarpunchis evangeliota tata Dios palabranta iskay runas ari chajrapi llank'ashaqtinku ari imatataq ruwanku ari tarpunku ichari chajrapi tarpunku predicadorpis hinallataq ari palabrata sunqapi hap'ikuspa chanta chaypi tarpuspa tata Dios palabranta chanta wiña ajinamanta wiñarinanpaq qankuna entiende atinkichischu. Ari chayrayku iskay runas predicaqkuna iskay runas predicaspa ujnin kaq uqharisqa kanqa pataman ujnintaq saqerparisqa kanqa urapi ichari. Señor Jesucristo kutimuqtin mana tukuychu mana tukuy predicadoreschu uqharisqa kanqanku pataman nin ari ninku evangelio parlaspa ari pataman uqharisqa kasunchis aswanpis mana nishan wakin kay pachapi qhipasqa saqerparisqa kanqanku. Iskay warmispis ichari kaypi ima nishantaq Nishallantaq hinallataq iskay warmis molinopi hak'ushanqanku ujnin uqharisqa kanqa ujnintaq saqerparisqa kanqa. Ari kaypi nin ichari hak'ushanku nin ichari hak'uspa imatataq ruwashanku mikhuna mikhunata kawsaypaq ichari hinallamantataq kikin llank'ayta ruwashanku ujnin uqharisqa kanqa ujnintaq saqerparisqa kanqa. Bibliapi parlashawanchis Señor Jesucristo kutimuqtin ari wakin uqharisqas kasunchis pataman wakintaq saqerparisqa kanqanku. Ari qankunapis Jesucristonchis kutimuqtin qankuna uqharisqachu kankichis saqerparisqachu kankichis maypitaq qhipakunkichis tukuy wicharinkichis a ver makiykichista uqhariychis. Ari pitaq kay pachapi qhapakuyta munanri Jesucristo kutimuqtin tukuy maypitaq kananchis tiyan patanpi ichari. Hinallamantataq Génesis capítulo ujpipis Tata Dios kay pachata ruwaspa chanta yakuta iskayman t'aqaspa ñawpaqta yaku ujlla kasharqa chanta t'aqarqa khuskan kaqta pataman khuskan kaqta kay pachaman saqaspa kikin runa ichari Señor Jesucristo kutimuqtin wakin runas pataman uqharisqa kasunchis wakintaq saqerparisqa kanqanku. San Mateo ñawrispa entiendiyatinchis kay Éxodo pipis Éxodo iskay chunka phishqayuqpi versículo pusaqpi ajinamanta nishan chanta runasqa ruwapuwachunku uj toldo noqataq paykuna ukhupi tiyakusaq chay toldoqa ruwachunku imaynatachus noqa rikuchirqayki chayman hina hinallataq chaypi kanan tiyan chay imastawan. Riqaynapis parlarispa ichari imatachus Colosenses libro ñawrisqapis imacha qillqasqa kashan Tata Dios palabranpi chayqa uj llanthu kasqa chay chiqan kaq Jesucristomin ari chay toldo wasipis ichari hinallamantataq chay uj llanthu piqtataq Jesucristota ari chanta Tata Dios Moisesta waqyaspa kay Sinai chay monteman chanta iskay tablapi mandamientos aywaspa achkas ninku ichari kay mandamientos chunka kanku nispa astawanpis chiqamanta mandamientosqa suqta pachak chunka kinsayuq mashkataq tukuyninri suqta pachak chunka kinsayuq ari suqta pachak chunka kinsayuq ari chaypi nishan mana runaykichu tiyan ajinata parlashan suqta pachak chunka kinsayuq ari chanta wakintaq astawanpis kayta mana tukuychu riqsinku ichari ari astawan riqsisqa chunka mandamientos ari Tata Dios chanta Moisesta waqyaspa Sinai monteman chaypi mandamientosta haywaspa tukuy mandamientos noqa haywani chayta hunt'aspa ari Tata Dios bendicioninta hap'inqanin mana hunt'ankichitaq Tata Dios wañuchanqa Israel ayllupis ichari tukuyninkunaranku ruwasayku hunt'asayku nispa astawanpis Tata Dios yacharqa mana ni pi hunt'atinanta qayna chayta parlanchis ichari Tata Dios yacharqa mana ni pi hunt'atinqachu nispa ajinamanta tukuynin wañuchisqa kanqanku Tata Dios llakikorqa tukuy wañuchisqa kanqanku imaraykus mana hunt'atinqankuchu chayraykus imaynamantataq Tata Dios paykunata salvanman chayta rikuchirqa kay toldo wasimanta kaynapi chhikanta kayta rikunchis ichari Tata Dios imaraykutaq kay toldo wasi rikuchirqa líderes pastores astawanpis mana ni pi hunt'anqankuchu chayri tukuy wañunqanku Israel aylluman riqchinapaq kayta ruwaspa 40 p'unchay 40 ch'isi ari ruwaspa asi Moisés chayta ruwaspa chanta Moisés urayk'amitawan kay toldo wasita ruwayta wakichispa astawanpis runas mana entiende atispa Bibliata Dios palabran nin tukuyninta junt'ankichis Tata Dios bendicionesta rinkichis ari chanta ari Israel ayllupis ajinamanta paykuna entienderanku astawanpis mana Tata Dios sunqunta chaqamanta hap'iyatarankuchu hinallataq kayta toldo wasipis Tata Dios riqsirqa imapaqtaq riqsirqari ari astawan ñawpaqman kay toldo wasi hina chayamunqa kay pachaman chayta riqsichiyta munaspa chayta yachachiyta munaspa entiendenankupaq ari qhawarisunchis astawan kay toldo wasi imapaqtaqri Levítico capítulo 1pi ajinata ari imatataq kaypi parlashan uj ofrendata apamuspa mana nimapantiniqta chanta chaymantaq makinta churanqa nin chay ofrenda umanman imaraykutaq ajinamanta ruwanri makinta churaspa ari chay ofrenda umanman ajinamanta hap'isqa kanqa ari imatataq kayniqta niyta munan ari pampachasqa kanqa llimphuchasqa kanqa chay huchamanta ari Levítico capítulo 4pi ari tapuykuna kaqtin tukuy ch'aqtin parlarisunchis Levítico capítulo 4pi versículo 31pi ajinamanta nishan chaymantaqa cabraq tukuy wirasninta kicha wirachanqa imaynatachus ruwanku allin yakuy uywa wañuchisqa wirata hina sacerdoteqa jinamanta chayta jaywanqa chay runa huchasninmanta huchasnintaq pampachasqa kanqa ari chay runa huchallin hinachari kaypi nishan hucha nisqa qhalqasqa kashan chanta huchallaqtin ari apamun ari sacerdoteman apamuspa chay uywa ari uj hucha runa apamun chanta imatataq ruwashan ari makinta churaspa ari uywa ari kayta rikuchisunchis kaypi hermanos kanku paykunawan. Ari kaypi kashanku hermanos yanapawasunchis. Ah, hermano Moisés qhawarispa pay runata wañuchin. Ari chanta chayta Tata Dios rikuytawan imananqataq ari chayraykus Tata Dios kaypi rikuchishan toldo wasiniqta chanta huchallikuqtin apamunantiyan imatataq apamunantiyanri uj ofrendata kay uj ofrenda ichari apamuspa ofrenda uj oveja uj cabra ichari ari chanta hermano Moisés apamuspa chay ofrenda pitaq huchayuq hermanos kay ovejachu hermano Moiséschu Moisés huchayuq ichari entiendeatinkichischu chayraykus imatataq ruwan ari umanta k'umuykuspa Levíticopi imanintaq Tata Dios palabra ari imaraykutaq churan ari kay dibujopi hina ichari kay runa huchallin kay runa Tata Dios maldicionta hap'inantiyan chanta ajinamanta kay hucha Ari kay runa huchallispa chanta huchalliq huchanniqta wanchisqa kanan tiyan astawanpis huchan kay ofrendaman pasaspa chay imatata niyta munan ari maki churasqa imatata niyta munan ari pasaspa imatata niyta munan huchan tiyapun chay pasaspa chanta churan ovejaman chanta makin kacharispa Arijnata chanta hermano Moisés huchallin aswanpis ajinata makinta churaspa huchan pasan kunanpitaq huchayuq hermanos hermano Moiséschu o ovejachu huchayuq kashan pitaq kunan huchayuq oveja ichari ari chayraykus kaypi imatataq ruwan ari chanta sacerdotemantaq cuchillowan umanta ñak'arpaspa chaymanta ari tukuy wiran urquspa chanta imanantaq chay altarpi chay yawar hap'isqanta ari tawa waqtasman churaspa chanta tukuy aychata chayman churaytawan ruphaykuchin ari ninawan ruphaykuchispa chanta chay q'apay wicharin wicharin maykamataq wicharin hanaq pachakama ari tata Dios hanaq pachapi kashaspa chayta muskhirin nin chay q'apay ancha sumaq q'apay nishan tata Dios Bibliapi kay q'apay ancha sumaq nishan imaraykutaq hermano Moisés huchayniqta wañuchisqa kanan karqa aswanpis ajinamanta kunan ari kay ofrenda wañuchisqa kaspa chaymanta pitaq chay khuyakuyta hap'in Moisés ichari mana kunan wañunanchu tiyan chayta entiendeyatinkichishchu chayraykus makinta churaspa ari kaypi qhawarisunchis Jeremías libro página palacionchis chunka qanchisniyuqpi Judá uj puntachasqa fierrowan huchaykiqa qillqasqa kashan chanta diamantewan puntachasqa fierrowan qillqasqa kashan sunquykipi chay altaresniykiq waqrasninpiwan ari kaypi ajinata nishawanchis ichari kay Judajtaq huchan maypitaq qillqasqa kashan nin ari sunqunpipis sunquykipi chay altaresniykiq waqrasninpiwan ari chanta chay ofrendaniqta chaywan chay yawarwan ch'allpallispa pakan ichari pakaykun huchasninchis Bibliaman hina tukuy huchasninchis huchallinchis chaykuna altarpata waqtasninpi qillqasqa kashan tukuy huchas huchallikusqanchis kay altarpata waqrasninpi kaspa chanta ofrendaq yawarnin niqta lluq'irquspa rihukunchu manachu rihukunchu manachu ari kaypi chanta perqata ari perqaman wawas hamuspa ichari paykuna rayaranku ay nuqanchis k'achituta pintarpas chanta wawas hamuytawan kaypi qillqarparinku chaypi ch'ikillichaspa ay wawas imaraykutaq ajinata ruwankichis chanta watiqmanta nuqanchis chay ch'ikilchanku chay pataman pintaspa astawan astawan chanta rihukunchu aswanpis manachu chay rayasqanku mana rihukunchu ichari hinallataq ari altarpata waqrasninpi qillqasqa kashan tukuy huchasninchis chanta ofrendaq yawarninwan tukuyninta pintarpaspa mana nima rihukunchu ari mana yuyariyatinchikchu hebreospi nishawanchis imaynataq qillqasqa kashan ni hayk'aq yuyarikusaqchu nin huchasninchismanta imaraykuchus pintarpasaña kashan aswanpis kaypi nishan iskayniqpi qillqasqa kashan huchanchis nin may ñawpakaq maypitaq altarpata waqrasninpi chantapis qillqasqallataq kashan sunquykipipis nishallantaq qankuna huchalliqtiykichis qillqan mana nipi yachanchu sunqunchispi qillqasqa kashan nuqa huchallini chanta maypiwantaq qillqan Altarpata wajrasninpi chayrayku sacerdote yawarta hap'ispa chay ofrendaqta chay uywamanta chaywan lluq'arqun ichari kay altarpa wajrasninman chay uj video ari uchikan video qhawarisunchis kay videota. Ari chay yana runa huchallin ichari chayraykus apamuspa. Ari ñawinchispi mana rikunchaswanpis qhelqasqa kashan ichari chay runaqta huchanpis ahinata pasaspa chanta chay ofrenda mana nima huchayuq kaspa. Chanta sacerdote wañuchin chanta chay altar ari chay waqta llawarninwan lluq'aruspa chanta ruphaykuchin chanta hanaq pachapi Tata Dios chay q'apayta muskhirispa chay allin kaq q'apaynin ahinamanta chay runa llimphuchaspa huchanta chanta imatataq ruwan watiqmanta Tata Dioswan khuskachakuspa chanta Tata Dios kay runawan kaspa khuskamanta kaspa bendeciatin chanta mañakuqtinpis Tata Dios hinamanta uyarispa imaraykuchus manaña huchayuqchu ari ahinata ruwaspa chay runa ari llimphuchasqa kanpis uj ofrenda niqtichari astawanpis kay runa huchallinchu uj p'unchaypi uj huchallatachu huchallin ari qankunapi sapa p'unchay mashkhatataq huchallinkichis mana niyta munankichischu ichari ari tukuy noqapis sapa p'unchay ari tukuy munaykuna yuyaykuna tiyapuwanchis imatataq chay niyta munan ajinamanta mana atikunchu imaraykuchus sapa kuti munan ichari ari tiyapuwanchis yuyaykunas chayraykus Bibliapi nishan Levítico capítulo 17pi ari ajinamanta mana atikunchu mana wiñaynintinpaqchu llimphuchasqa kayatinchischu chayraykus Levíticopi nishan wajinamanta ichari uj watamanta uj kutillata nin mana uj runallachu astawanpis tukuy Israel ayllu ari huchan pasaspa chay qhelqasqa kashan Levítico libropi Levítico 17pi qhelqasqa kashan ari imatachus llawarta churan chay imaraykuchus kawsayqa kashan llawarninpi nin Levíticopi ahina parlashawanchis Hebreospipis parlashallantaq huchanchis llimphuchasqa kananpaq Tata Dios palabran hina nishan hich'asqa kanan tiyan imata hich'asqa kanan tiyan yawar ukhupi kan kawsaynin chayraykus ñak'arpaspa uj uywata uj ofrendata chay yawarwantaq altarpa waqrasninman churaspa chaypi hich'asqa kanan tiyan nin kaypi qhawarisunchis ari sapa p'unchay huchallispa huchas ruwaspa ajinamanta mana atikunchu ichari llimphuchasqa kayatina tiyakus Levíticopi 17pi nishawanchis uj watatamanta uj kutillata ari Israel aylluqta huchan ari imatataq pasanmari Levítico 16pi ari qhawarisunchis Levítico 16pi ari khuskamanta ñawirisunchis sumaqmanta churihunkichis Ari kaypi khuskamanta tukuyninchis ñawirisunchik chay chivoj umanman makisninta churaykuspa Diosman rimarenqa israelitasta tukuy juchasninkuta Diospa contranpi oqharikusqankuta tukuy ima sajra ruwasqasninkutawan chay jinamanta israelitaspa juchasninkuta chay chivoj uman pataman churanqa chaymantataj chay chivota uj runawan apachenqa ch'in pampaman kacharpayamunanpaj 27 ñawirisunchis chay kamachisqa kanqa qankunapaj wiñaypaj kanqa chay 7 kaj killamanta 10 p'unchay kashajtin sinch'itapuni tukuy sonqo llakikunkichis ayunotataj ruwankichis chay p'unchaypeqa ni ima trabajota ruwankichischu. Ari Tata Dios kayta nerqa chari ima p'unchaytaj karqa 7 kaj killamanta 10 p'unchay kashajtin sinch'itapuni tukuy sonqo llakikunkichis nishan ari kay julio killa jina ichari entiendeykichispaj chanta 10 kaj julio killapi jina paykuna ruwananku tiyan kayta ichari chay p'unchaypi juchasniykichismanta perdonasqa kankichis Tata Diospa ñawpaqenpi jinamanta qankunaqa chay juchasniykichismanta kay kamachisqaqa wiñaypaj kanqa watapi uj kutita kay jinata ruwankichis juchasniykichis pampachasqa kananpaj nispa nerqa Tata Dios chay tukuyqa ari watijmanta qhawarisunchis hermano Moisés yanapawasunchis ari kaypi tumpa waj jina ichari chanta uj runa juchallejtin apamonqanin uj ovejata rijunchis ichari ari chayman makichuraspa chanta jucha pasan chaymanta sacerdote wañuchispa chanta chay tawa wajrasman churaspa chaypi ruphaykuchispa jinamanta juchasnin llimphuchasqa kaspa chanta Tata Dios utijmanta kay runawan purispa bendecillantaj aswanpis imatataq ninchis sapa p'unchay noqanchis juchallinchis juchasta ichari mana llimphuchay ajinamanta wiñaypaj llimphuchasqa mana kay atinchu chayraykus uj watapi ari mana uj runajllatachu pi juchantataq tukuy ayllu Israelpata juchanta llimphuchaspa uj watanejta entiendeatinkichischu chayta ari kaypi yanapawasunchis kunan wajinamanta kan kaypi ari uj runanejta uj representante kunan uj representante tukuy Israel ayllumanta chay tiempopi pitaq karqa ari sumo sacerdote Aarón karqa kunan Aarón pitaq kanki Aarón ichari sumo sacerdote qan pitaq kanki qankuna pitaq kankichis Israel ayllu qankuna pitaq kankichis ari bolivianos kankichis astawanpis nisunchis qankuna Israel ayllu kasqaykichista ari uj wata juchallikusqaykichista ari wakin suwakun wakin phiñakun ari imastachus ruwankichispis ichari aswanpis sapa uj ajina juchallispa uj wata chanta tukuy juchallikusqaykichis ari ajinamanta llimphuchasqa kaspa Tata Dios yachacherqa ajinamanta ari Aarón paypis chayraykus juchallispa chayraykus ari ñawpajta apamuspa ari llimphuchasqa kaspa chanta chaypi apamun ichari iskay cabritosta ari pitaq kan cabrito ari ari iskay cabras apamuspa chanta Aarón imatataq ruwan uj cabritota kayman ari watijmanta kikinta makinta churaspa chanta imatataq ruwan Ari iskaynin makinta churaspa cabritoman chanta willanqa tukuy huchallikusqankuta. Ari kay chivojta umanman churaspa ari chanta makinta churaspa imatataq Aaron runan tiyan willanan tiyan imatataq willanan tiyan? Ari noqanchis israelitas huchallikunchis chari tukuy laya huchasta yachanchis mana huchallinchis astawanpis tukuy huchasta huchallinchis chanta chayta willaspa Tata Dios ñawpaqinman chanta ari makin kacharispa chanta makin kachariqtin tukuy huchas Israel aylluqta ari uj watata huchallikusqan pita pipitaq kunan kashan qankunapichu astawanpis chay chivoq pichu kashan pipitaq kunan kashan kay chivopi kashan ichari ari chivoman pasaspa hinallamantataq sumo sacerdote Aaron ñak'arpaspa ari ñak'arpaspa chanta yawar hap'ispa ukhuman yaykuspa chay lugar santísimo chayman chaypi wataqmanta chullataq ari chay arca del pacto imatas parlanchis chari propiciatorioman chay yawarwan ch'allpachispa ajinamanta tukuy huchallikusqanku Israel aylluqta uj watamanta imataq qhapakun llimphu qhapakun mana hucha kanchu ari kaypi qhawarisunchis kay dibujokunata qankuna entiende atinkichis chari kay chivo ichari ari kaypi nishan huchasninchista q'ipin uj watanaqta nishan ari chay ruwasqa karqa uj watapaq ari chay hina q'ipispa uj wata huchanta ari suyarispa eneropi qallarin chanta wata tukuqtin diciembre chanta Leviticopi imatataq kachamun ima Leviticopi nishan chari ima killapitaq ruwanan tiyan ari julio chunkakaq p'unchaypi ari iskay chivos apamuspa chanta kayman churaspa chay umanman churaspa chay tukuy huchas pasaspa chanta wañurpachispa ñak'arpaspa ajinamanta Tata Dios imanintaq eneromanta diciembre killakama nishan tukuy huchas Israel aylluqta uj wata paykuna huchallikusqanku llimphuchasqa kaspa ari qhawarisunchis ima p'unchaytataq kayta ruwanku julio chunkakaq p'unchaypi enero febrero chay pasasqaña ichari enero febrero marzo abril pasasqa kaspa imatataq niyta munan chay huchallinchisña ari 10 de julio kunan ichari ari kunan chanta kay agosto septiembre octubre noviembre chaytaqri futuro ichari imatataq niyta munan ah manaraq chayamunchu ichari astawanpis Levitico 16 Tata Dios qhalqan Tata Dios kachamuspa noqanchisman Israel aylluman kay p'unchay ruwanki chunkakaq p'unchay juliopi nishan ahina ñak'aspa eneromanta diciembrekama uj wata niqta tukuy huchallisqanta kay Israel ayllu imatataq ruwanqa llimphuchanqa tukuy huchasta uj watamanta ari 10 de julio kaypi. Ari tukuy huchas chay tukuyninta llimphuchan Kay ruwasqanejta chayraykus Israel ayllu uyarispa Tata Dios palabranta ajinamanta juliopi chunka kaq p'unchaypi iskay cabras apamuspa iskay chivos apamuspa chanta sumo sacerdote representante tukuy Israel ayllumanta maymantaq churan maymantaq makinta churan chay cabraman chay chivaman nichiri chanta willaspa tukuy huchasta Israel ayllumanta chaypi qhipakunqa chanta kachariytawan ari chaypi ñak'arpaspa ajinamanta llimphuchaspa. Ari uj watata llimphuchaspa tukuy huchasta pastores líderes chanta chay tukuy ch'itan watejmanta huchallin chanta chay hucha mana llimphuchatispa ajinamantapis nillataq chiqamanta llimphuchasqa quedarachu chay tukuyman palisas chaykuna arimantataq Colosensespi palanchis uj llanthu nishan chay chiqan kaq chiqan kaqmi Jesucristomin ari ajinamanta llimphuchaspa Israel ayllu huchanta ajinallamantataq huchasninchispis ari kaypi ñawrinchis Jesucristo hamuspa pay chiqan kaq hina chanta llimphuchaspa jinamanta imatataq uj runa huchallin chaymanta Israel ayllu uj wata nejta jinamanta llimphucharqa jinallataq Jesucristo kutimuqtin kutimuspa kay pachamanpis así que ajina Jesucristo kay pachaman hamuspa jinallamantataq llimphuchaspa chay uj llanthu karqa ichari. Hebreos pipis jinamanta palashawanchis. Leyqa sumaq hamuq imaspata llanthun manataq hanaq pachapi chaqa kaq imaschu chayrayku leyqa mana atinchu hucha yupaychaq hamuqkunata chiqan runasta ruwayta sapa wata uywa wañuchisqa haywanasta haywaqtinkupis. Hebreos capítulo 5 versículo 4 hinata nishan sapa wata huchamanta yuyarikunkupuni imaraykuchus torospa chivospa yawarninkuqa manapuni atinchu runaspata huchanta pampachayta chayrayku Cristoqa kay pachaman hamuspa Dios tataman nirqa mana uywa wañuchisqasta nitaq haywanasta munarankichu mana chayri nuqaq aycha cuerpota wakichipuwaranki. Ari uj tiempota qhichuq ichari mana wiñaynintinpaq atirqachu chayraykus kaypi Tata Dios wakichispa uj cuerpota nishan qhawarisunchis. Ari kay Juan Bautista pitaq pay Jesús ichari Jesús hinallataq ari llimphuchaq uj hucha chay ofrenda apamuq ichari mana nima pantayniyuqta hinallataq kay Juan Bautista tinkuspa Jesuswan ari Jesús mañarqa nuqata bautizaway nispa aswanpis Juan yacharachu manachu ari Jesús yachaspa Tata Diospata churin astawan hatun imataq nuqa riyman qan nuqata bautizanayki tiyan aswanpis Jesús qhasacharqa mana qan nuqata bautizanayki tiyan nispa. Ari kay sanmanta upipis palashawanchis. Ari Jesús mañarqa ichari Juan Bautista pay hap'iyta munarqapis astawanpis karqa ajinamanta Juan Bautista makinta churaspa ajinamanta bautizaspa hunt'anin imatataq niyta munan kikillanmantataq ichari tukuy huchas kay pachamanta ajinamanta pimantaq pasan Jesucristoman pasaspa. Chayraykus mañarqa chanta Juan Bautista ajina saqespa. San Lucas pipis nishallantaq. Ari kaypi nishan Elizabeth niqta nacikurqa nacikurqa Juan Bautista ari Aaronpata último sumo sacerdote. Chan San Ma San Lucas niqta parlashan ichari chanta San Mateopi San Mateo chunka hukniyuqpi ajinamanta parlashawanchis. Juan Bautista karqa pay último kay Aaronpata sumo sacerdote chanta tukuy runasmantapis pay karqa kurajnin San Juan Bautista pay karqa representante kay tukuy pachaqta ari Bibliapi Juan Bautista pay atiyniyuq kaspa ari jaywananpaq ari Jesucristoman Jesucristoman pay jaywaspa chayraykus chanta makita churaytawan bautizaspa Jesusta imatataq Juan Bautista pay karqa uj kamachina tukuy pachaqta ñuqanchispata chanta makita churaytawan imapaqtaq makinta umanman imapaqtaq makita churaq kanku uywamari huchata pasananpaq chayrichu tukuy huchallikusqankuta hinamantalla hinallamantataq Jesucristo tata Dios churin pay mana nima huchayuq kaspa uj ofrenda chiqan kaq ofrenda hina kay tukuy pachapaq chanta bautizaspa Juan Bautista q'ayantin ari qhawarispa Jesusta kaypi qhawarisunchis San Juanqa San Juan libropi capítulo ujpi ajinamanta nishawanchis khuskamanta ñawrisunchis q'ayantin Juan Bautista Jesuspa Jesusta payman hamushaqta rikuspa nirqa kayqa Diospa Corderon runaspa huchanta apaspa pichaqqa ari kaypi nishani chari ari q'ayantin nishan ñawpaq p'unchaypi imatata pasarqa Juan Bautista makinta churaspa bautizaspa chanta ajinamanta makinta churaqtin hucha kay pachamanta pay karqa representante tukuy pachamanta chaypi ari hucha pasaspa chanta yakuman yaykuspa laqsimuspa chaypi Jesucristo chanta yakumanta laqsimuqtin hanaq pachapi ima parlaytaq uyarikurqa ari tata Dios parlaspa ichari munasqa churiy nispa kusisqa kaspa chanta hanaq pacha kicharisqa karqa imaraykuchus tata Dios sunqun kicharispa sunqunta tukuy runasman ari Juan Bautista niqta pasaspa ñawpaq tata Dios sunqun wisq'asqa karqanchis pitaq huchayuq karqa sapa ujninchispi kasharqa chayraykus tata Dios mana kichariyatirqachu sunqunta astawanpis kay Juan Bautista ari churaspa bautizaspa chaypi hucha pasaspa chanta yakuman yaykuspa lluqsispa tata Dios hanaq pacha kicharin ichari chanta q'ayantin ari utqamanta khuskamanta ñawirisunchis q'ayantin nishan q'ayantin rijuspa khuskamanta ñawirisunchis q'ayantin Juan Bautista Jesusta payman hamushaqta rikuspa nirqa kayma Diospa Corderon runaspata huchanta apaspa pichaqqa ari kaypi manapis rikukunchu chari kaypi nishan kayma Diospa Corderon runaspata huchanta apaspa pichaqqa ajinamanta tukuy huchasninchis tukuy pachaqta pasasqa karqa Jesucristoman. Ari ñawpata huchasninchis noqanchispi kasharqa. Chanta kay Juan Bautista nejta tukuy huchasninchis maypitaq kunan kashan? Pipitaq kashan? Jesucristopi. Ari judíos llapatachu? Coreanospata huchallanchu? Ari tukuy bolivianos pata huchampis kayman churasqa kashan. Chanta q'epispa tukuy hucha kay pachamanta chanta Jesús imatataq ruwanan tiyan qhawarisunchis. Ari noqanchis Tata Dios ñawpapi mana tiyapunchis imaraykus Jesucristo q'epin. Ari ajinamanta Tata Dios ari llimphuchaspa ari chanta Jesucristo palanichari chanta Jesucristo mana ruwanishaspa imanintaq tukuy ch'asaña nishan. Tukuy huchasninchis tukuy ch'asqaña nin Jesucristo llawarninnejta. Kaypi nishanchis Hebreos jisq'on kaqpi. Jesucristo wañuchisqa kaspa payaykurqa nin tabernáculoman maymanta mana runaq makinwan ruwasqachu nin. Uj tabernáculo karqa kay pachapi, uj tabernáculota hanaq pachapi. Ari Tata Dios, ari waqyaspa Moisesta Sinai monteman chay hanaq pachapi riwchispa chaypi tabernáculo kasharqa. Hebreos capítulo jisq'onpi iskay chunka kinsapi nishan kay pachapi Diospa yupaychanapaq imasqa hanaq pachapi kay imaspa rich'ayninman ruwasqa karqa chayrayku uywa wañuchisqaspa yawarninwan llimphuchasqa kanan karqa. Ari chay ofrenda nejta chay uywa nejta llimphuchaspa ari runaspata huchanta. Chanta tabernáculo hanaq pachapi chaymi yaykuytawan ari chaypi kaspa kaypi rijullasuntaq qhawarillasuntaq ari tabernáculo hanaq pachapi kashan chay Tata Dios rijuchirqa Sinai montepi Moisesman chanta Moisés nejta chay tabernáculo rijuspa kay pachapi ruwarqa kay pachapi uywas nejta ari uywas nejta llimphuchaspa runaspata huchanta hinallataq ari hanaq pachaman yaykunapaqpis astawan allin kaq ofrenda kanan tiyan chayman Jesucristo yaykuspa kay Hebreos capítulo jisq'onpi nishawanchis Cristoqa mana runaspa ruwasqan aswan santo chiqanmanchu yaykurqa nin mayqinchus chiqa kaqpa rich'aynillan karqa chayman payqa kikin hanaq pachamanpuni yaykurqa Diospa ñawpaqinpi rikuchisqa noqanchisrayku. Ari hanaq pachaman chaypi llawarninta hich'amurqa ari chaypi altar chiqan kaq altar tarikun chayman ari qhawariyasuntaq. Manallataq chivospata nitaq torillospata yawarnin aparisqachu yaykurqa mana chayqa pay kikinpa yawarninwan aswan santo chiqan uj kutillata yaykurqa chay yawarninwantaq wiñaypaq huchaq atiyninmanta kacharichiwarqanchis. Ari ajinamanta llimphuchaspa tukuy huchasninchista ajinamanta Tata Dios Jesucristo llawarninta hich'aspa ari yaykuspa hanaq pacha chay tabernáculoman ari chaypi imataq huchasninchis chayasqaypi nishan uj kutillata yaykuspa wiñaynintinpaq kay santo kaq chay lugarman. Ari chay hinamanta wiñaynintinpaq llimphuchaspa tukuy huchasninchista ichari kaypi nishallantaq Hebreos capítulo 2 26 pi nishan. Ajinachus kanman karqa chayqa kay pachaq yawarninmantapacha payqa may ashkha kutistaña ñak'arinan karqa kunantaqri payqa uj kutillataraq rikhurimurqa chay ñanpa tiempospa junt'akuyninpi huchata chinkachinanpaq paypa yawarninta kawsaspa haywaspa ari Jesucristo chay huchanejta ari ñak'ari kaypi nishawanchis ichari chay ñanpa tiempospa hucha junt'akuyninpi huchata chinkachinanpaq nishan arimantachus parlanchis ichari kay dibujo ichari kikinpura hina astawanpis kay pacha huchanta q'ipispa. Ari noqanchis mana yachanchischu ichari imayk'aqchus Jesucristo hamunqa astawanpis chay kutikama ari llimphuchaspa Jesucristo astawanpis pay yawarninta hich'ayña cruzpi chay kutipi ari chay nikun kunan noqanchis kashanchis kawsanchis 2022 watapi chay 2022 manta qhipaman chay tiempo pasanña ichari kay 2023, 24, 25 mana yachanchisraqchu ichari chay ñawpa kaq kawsayqa astawanpis Jesucristo kay tiempopi wañuchisqa kaspa 2000 watas qhipapi chay tiempopi Jesucristo q'ipinña noqanchispataq huchasninchista chaymantataq niyta munan ari chay chivospata t'ulluspata uj watata q'ipispa ichari Israel aylluqmanta julio kaq chunka kaq p'unchaypi hinallamantataq Señor Jesucristopis ari 2000 watas wañuspa chay tiempopipis uj kutillata wiñaynintinpaq ñawpaqmanta ari tukuy hucha ari uj kuti q'ipispa Jesús chanta maymanta ripurqa Jesús cruzpi ñak'arichisqa karqa chayraykus Hebreospi nishaymanintaq ari wiñaynintinpaq nishan chaypi noqan sapikunchis wiñaynintinpaq llimphuchasqa kaspa Jesucristo niqta chanta hinamanta cruzpi ñak'arichisqa kaspa kayman yaykuspa Jesucristo kay hanaq pacha toldo ruwasqa karqa chayman Jeremiaspi nishan Jeremías capítulo 17pi Jeremías 17pi ñawirispa Judá uj puntachasqa fierrowan huchaykiqa qillqasqa kashan chanta diamantemantawan puntachasqa fierrowan qillqasqa kashan sunquykipi chay altarniykichis waqrasninpiwan ari noqa suchillikuqtinchis iskay lugarpi qillqasqa kashan ñawpa kaq maypitaq sunqunchispi qillqasqa kashan chayrayku sapa ujninchis yachanchis noqa kayta huchallini noqa kayta huchallini chay hucha ñak'arichiwan chanta ujtaq ari altarpata waqrasninpi chanta chaypi qillqasqa kashan chay Señor Jesucristo yawarninniqta llimphuchasqaña kashan tukuy pakaspa mana rihukunñachu mana yuyarikunñachu Tata Dios huchasninchista astawanpis imaynataq Jesucristo cruzpi ñak'arichisqapis yawarninta hich'aspa ichari uj kutillata wiñaynintinpaq chaypi tukuy huchasninchista pampachaspa amén pastores líderes ari astawanpis ashkha runas ari sunqunkupi hucha qillqasqa kashan chay ari Jesucristo ñak'arisqa kaspa llimphuchanñapis ichari astawanpis sunqunchispi ari manaraq Ashkha runas huchankuwanraj kashanku Jesucristo ñak'arisqaña kanpis astawanpis chay hucha jallch'an sunqunkupi chay ñak'ariyqa imaynamantataq chayta llimphuchasunmanri chay sunqunchispi qhelqasqa kashan chaytari imaynamantataq llimphuchasunmanri ari kaypi nishan imaynamantataq llimphuchasunman creesqanchisnejta sunqunchispipis chay hucha chay huchapis chanta Jesucristo cruzpi ñak'arichisqa kaspa chaypi llimphuchan wiñaynintinpaq chanta Jesucristo llimphuchan tukuy huchasninchista ari chay huchapis sunqunchispi kashan chaypis llimphuchasqaña ari creesqanchis hap'ikusqanchis nejta ari ajinamanta jatun bendición hap'inqa kunan pis ari unayta parlarinchis ichari ari kunankama noqanchis parlarispa tukuy pastores líderes noqanchis kay CLF nejta llank'ayta munanchis kuskamanta tukuy ari Tata Dios palabranman kutirispa wakin kuti yuyayninchis munayninchis ari saqespa astawanpis kutirispa Tata Dios palabranman chaypi kuskamanta llank'aspa ari chayraykus kaypi wakin pastores líderes iglesiaykichispipis ima munayllatapis noqanchispis yanapayta sumaq kuskamanta llank'ananchispaq ari qolqewan mana wakin kuti yanapay atinchischu chari qolqellawan mana atikunchu astawanpis ka noqanchis espiritualmente yachachispa parlarispa Tata Dios palabranta ajinamanta kallpachasqa kanankupaq kallpawan sunqunkupi imantachus parlarinchis ñawpaqmantapacha chay diácono mañakuspa Tata Diosman Tata Dios mana tukuyninta uyarinchik nin ari chantapis imana noqanchis mañakuspa sunqunchis huchayuq kaspa mañaku imayntataq Tata Dios noqanchis tukuy imatapis yanapawasunmanri Tata Diosqa pay chiqan llimphu noqanchispis ajinamanta creespa llimphuchaspa ari imanta hap'ikuspa creespa Señor Jesucristo wañuyninpi llimphuchaspa tukuy huchasninchista ari chanta ajina llimphu kaspa chiqan kaspa imatas parlanchis Tata Diosninchispis llimphullataq noqanchispis ari Señor Jesucristo nejta llimphuchasqa kanchis chiqanpaq ajinamanta kuskamanta Tata Dios kawsayninchiswan ari ajina kuskamanta kawsayninchispi Tata Dioswan ima munaykunatapis ima ñak'ariykunapipis Tata Dios niy Tata Dios niy yanapaway Tata Dios yanapaway chanta Tata Dios tatanchis tukuy imata uyarispa yanapawasunchis kunanpis kaykama parlarisunchis kunan mañakuspa tukuy ch'asunchis pastores líderes mañakusunchis. Tata Dios, qaynamanta pacha kunan p'unchaykama noqanchispis palabrata parlarispa imantachus uyarinchis kay mandamientos nejta ajinamanta yachaqaspa noqanchispis sunqunchista ari wakin kuti kallpachakuspa Tata Dios bendicioninta hap'inapaq astawanpis Tata Dios haywawanchis chay mandamientosta noqanchis yachaqananchispaq mana junt'ay atinchischu tukuy kamachiyninta noqanchis pantaykuspa noqanchis ajinamanta Tata Dios maldicionninta hap'isunchis Tata Dios noqayku mana junt'ay atiykuchu mana ruway atiykuchu chayraykus khuyakuyniykita mañakuyku ari khuyakuyniyki nejta hap'ikuspa khuyakuyniyki nejta Tata Dios khuyakuyninta haywaspa astawanpis kay Israel ayllu paykuna junt'ayta munaranku ajinamanta paykuna maldición hap'irqanku astawanpis Tata Dios sinch'imanta munakuspa Israel aylluta noqanchista ajinamanta kachamuspa Jesucristo churinta ari Jesucristo mana nima huchayuqpis astawanpis huchanchista q'ipispa chanta pay kikillantaq apaspa cruzkama chaypi ñak'arichisqa karqa llimphuchaspa tukuy huchasninchista kunanpis noqanchis hap'ikuspa chanta creespa Jesucristo llawarnin llimphuchasqanta tukuy huchasninchista ajina creeyku ajina llimphuchaspa huchanchista. Chayrayku Jesucristo churisnin kananmanta Tata Dios khuskamanta purispa ima ñak'ariykunapis ima phutiykunapis noqanchis mañakunchis Tata Dios mañakunchis Tata Dios uyariwasunchis Tata Dios bendeciwasunchis Tata Dios aynaqa bendici tukuy pastores líderes kay Sucre llaqtapi Tata Dios palabra ñapaqenpi khuskachakuspa apayta munanchis kay evangeliota astawanpis ashkha runas ñak'arinkura huchasnejta ashkha runas ari tukuy phutiykunapi kaspa pastores líderes khuskachakuspa kikin sonqollawan Tata Dios munayman paspa kay evangelio Tata Dios palabranta ajinamanta entendespa p'ikuspa suchankumanta salvasqa kaspa Tata Dios kawsayninkupi yanapaspa bendicenqa hatunmanta kunanpis ajinata agradecinchis mañakunchis Señor Jesucristo sutinpi amén.